Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharaini amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa anil muslimin. Summa qala radiyallahu anhu. Kemudian berkata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, i'lam annal maqamati tis'allati dzakarnaha laysat ala rutbatin wahidah bal ba'duha maqsudatu li dzatiha kal mahabbati war ridai fa innahuma a'lal maqamat. Yang artinya, ketahui olehmu bahwasanya segala makom yang 9 yang aku sebutkan akan dia, yakni segala sifat kepujian yang sudah kita bacakan kitabnya sebelumnya, yang tersebut di dalam bab yang kelima ini, tiada ia atas satu martabat tetapi adalah setengahnya itu. Maksud bagi zatnya seperti mahabbah dan ridha, maka bahwasanya kedua itu yang terlebih tinggi daripada segala makom. Nah, kita ada semalam belajar sabar, ada belajar ikhlas, ada belajar tawakal, ada kita belajar tentang menghadapi segala bala dan musibah, tapi semuanya itu tenggelam di dalam satu martabat yang tinggi makomnya, yakni mahabbah dan ridho. Nah, kayak itu maksudnya. Nah, jadi yang dituntut oleh Allah kepada kita, yang dikehendaki oleh si musannif pun kepada kita, kita semuaan ini mendapatkan sifat mahabbah dan ridha atas apa yang Allah tentukan kepada kita. Jakah aja bahasanya tuh ini pepatennya, pepaten ilmu yang sudah kita sampaikan toh nang kasudahan daripada kasudahannya ini pang mahabbah dan ridha. Dan setengahnya itu yang matlub bagi yang lainnya, dituntut bagi selain daripada ridha tadi dan mahabbah tadi, yakni taubat dan zuhud dan khauf dan sabar. Taubat, arti taubat dipadahkan oleh musannif, definisi taubat itu artinya kembali daripada jalan yang jauh karena hendak berhadap atas jalan yang hampir, yaitu ibadah kepada Allah Ta'ala, yang menghampirkan ibadah itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun di dalam bahasa Arab tuh arti taubah itu rujuk, artinya kembali. Bahasa Banjarnya babulik, itu arti taubat. Sekalipun inya kada menyatakan rasa taubat tadi di mulutnya, inya nyatakan lewat perbuatannya, maka sah daripada taubatnya. Misalnya inya asalnya jahat, lalu berubah jadi baik, bebulik. Karena fitrah manusia itu semuaan hendak baik. Kadada orang nah hendak jahat, kadada. Takuniakannya misalnya sejahat-jahat manusia di dalam hatinya mesti inya hendak baik. Inya jadi jahat itu bisa jadi karena pergaulannya, bisa jadi karena keadaannya. Nah, dan zuhud, nah arti zuhud itu artinya meninggalkan akan sesuatu yang menyibukkan akan hati daripada ibadah yang menghampirkan ia ibadah tersebut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi arti zuhud itu menghilangkan kesibukan hati. Nang sebab sibuk tadi lupa lawan Allah, itu arti zuhud. Di antara lupa lawan Allah, lupa lawan ibadah. Nah, adakah orang nang ingat dua Allah tapi kada beribadah? Adalah rata-rata orang nang ingat dua Allah itu nya ingat lawan ibadah, nang itu aja sudah.
Ada dulu orang tuan guru sugih. Sugihnya luar biasa, rumah bertingkat. Bahari itu kan rumah bertingkat, itu luar biasa dah. Jadi disambati orang, pian ini melajari tasawuf, tapi pian sugih. Ujar pian harus bersifat zuhud. Nah murid ini kada paham arti zuhud. Arti zuhud itu menghilangkan kesibukan hati daripada selain daripada Allah. Artinya boleh aja banyak harta itu, tapi jangan kada ingat lawan Allah Subhanahu wa taala. Kada paham murid tadi. Jadi nih kamu hendak paham mengaji zuhud, datangi ke rumah. Datang ke rumah, masuk. Oh, masuk itu. Sofanya, bangkunya mewah, mejanya mewah, batunya marmer. Ya kalau keramiknya marmer, aduh, sugih tuh Pang. Jadi jar murid tadi mendustakan, inilah hatinya. Guru nang zuhud nih. Zuhud itu kada miskin. Kalau jangan salah paham arti zuhud itu miskin. Jadi gurunya kayak ini cai kamnalah. Nah. Tampilkan sidin kobokan gitu nah. Dihibaki sidin isinya kobokan tadi. Pokoknya tagerak tahiring sedikit gin, titik banyak jesiden. Mon ikam hendak paham zuhud jesiden. Pingkuti kobokan ini. Tapi satu syaratnya nah, jangan tabalik banyunya. Jangan tabalik. Bakaliling ikam pada rumahku nih nah. Silahkan lihati hartaku, kalau ikam senang silahkan ambil. Silahkan ambilnya senang. Cuma dengan syarat banyu jangan tabalik bajalan murid tadi. Nah, membawa kobokan tadi nah. Mata toh nah sambil aja. Maitihi cincin paguruan pena bagus. Oh aja. Menyirit hendak mah ambil, kalau tabalik kada jadi. Nah aja. Maitihi ya kala barang buruk pena bagus, surban pena bagus. Anak manjamba kan ya, boleh aja ambil tadi. Cuma anak terbalik kada jadi. Nah gara-gara itu naik ke atas tangga, miitihi lawang pena megah, hendak benar membuka tahu isinya nang apa, hendak membuka lawang tadi kada jadi, takutan tabalik itu turun ke bawah mahampas bukan di depan guru tadi dihampasnya. Ya ini guru aja mencoba kelahi lah, kasih kita aja bunguli ulun biar hatinya. Nah jesiden kayaknya itulah hati orang nang zuhud. Banyu tadi adalah Allah nang ikam lihat dengan zauk ikam, dengan rasa ikam, dengan hati ikam, dan di luar daripada penglihatan, di luar daripada pingkutan ikam, itulah dunia yang ada di hadapan ikam. Hanya paham. Kayak nikah mana zuhud. Bujur aja nah mewah nang di hadapan, tapi tangan kada kawa berpaling. Hati tetap kepada Allah Subhanahu wa taala dan kada sibuk lawan dunia. Nah, tangannya tadi kada kawa ambil, kada sibuk. Nah, itu arti zuhud. Hanya paham murid tadi, minta ampun dua guru hanya tempeleng sidin. Mahir aja sidin ini. Nah, itu zuhud lah. Nah dan kemudian khauf, nah arti khauf jar maknanya takut akan cambuk yang menghalau akan hamba Allah Ta'ala kepada meninggalkan akan sesuatu yang menyibukkan diri daripada beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ibadah tersebut menghampirkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah jadi kita nih mesti diisi rasa khauf. Khauf itu artinya rasa takut. Apa guru makna khauf? Khauf bahasa Banjarnya cambuk yang menghalau kita supaya tetap hati lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba jakahnya kadada khauf. 3 halal, haram, hantup. Lantaran ada khauf nih haram, kada boleh masuk neraka, kada waninya. Dicambuk oleh si hauf tadi, dicambuk oleh rasa takut tadi. Nah, jadi rasa takut ini cambuk sagan kita. Nah, sama riwayat Isra Mi'raj ada diantaranya
ya kalau orang nang dihalau oleh malaikat, Nabi melihat nih orang dihalau, orang ini bertelanjang bulat, kadada diisi baju kecuali sehelai kain, secari kain yang menutupi kemaluannya. Mereka memakan pohon-pohon yang berduri, karena pohonnya pohon dori, di Arab tuh ada, dan memakan buah zakum. Buah zakum tuh buah yang bersangatan pahit buahnya. Dan kada itu aja yang mereka makan, yang mereka makan kerikil dan bara api daripada api neraka jahanam. Man haula ya Jibril, siapakah mereka wahai Jibril? Malaikat Jibril menjawab, mereka adalah orang-orang yang ketika mereka di dunia dalam keadaan kaya, tapi mereka tidak mau mengeluarkan zakat. Nah ini ngarannya khauf, ngarannya khabar takut ngarannya. Nah dengan nang ulun khabarkan rasa takut nih kepada pian, ini menjadi cambuk supaya pian bila sugih keluarkan zakat. Akhirnya gara-gara khauf tadi timbul kawa beribadah. Nah, jadi perlu kita belajar tasawuf nih. Nya kada ada haupnya, ya kalau kayak hendak ma'rifat. Nang ada wani. Nah, wani jadinya. Barang siapa bertambah ilmu tapi kada bertambah hidayah, ya bukan bertambah dekat kepada Allah, justru bertambah jauh kepada Allah Subhanahu wa taala. Seharusnya bertambah ilmu tambah hidayah. Nah, ada rasa takut kita tuh ada. Ada lagi pas Nabi berjalan dua burak malaikat Jibril, Nabi melihat ada orang nang apa itu narannya tuh bakunyung. Nah orang bakunyung di lautan darah dua nanah. Bilanya inya ke pinggir catuki orang, ada jadi ke pinggir dilempar orang pakai batu ke tengah pulang. Saumuran ini di padang mahsyar bakunyung aja di padang darah. Siapa mereka wahai Jibril? Ujar Jibril mau ucap, mereka adalah orang-orang yang ketika hidup di dunia himung memakan harta riba, mandi darah. Nah, mandi di atas lautan penderitaan orang lain biasanya tuh kayak itu. Ini habar takut nih sagan kita nih. Jadi ada dua orang nang kada dimatikan kecuali inya merasakan sakit dulu di dunia. Satu aklir riba, orang namakan riba. Dua uququl walidain, durhaka terhadap orang tua. Sakit. Nah ini habar takutnya gesan kita nah. Habar takut ini jadi cambuk sagan kita supaya kita dekat dua Allah. Jangan makan riba dan berbakti kepada dua orang tua. Ini cambuk sagan kita nih. Tersinggung guru mau tersinggung bakar kitabnya. Jangan sarik dua ulun kitabnya bakar. Itu apa sudah. Nah tersinggung itu cirinya merasakan sakit ketika dicambuk, berarti ada aja rasa nangalih itu dicambuk kada tahu dirasa, berarti mati. Orang sudah mati itu kok diapain lagi sudah. Nauzubillah min zalik, pun sudah mati mun masih ada nih rasa tersinggung nih di hati nih, berarti alamat masih hidup. Dicambuk tuh jaga bahasa kita merasa masih sakitnya tuh merasa kerasaan masih. Nah jadi beruntung kita nih ada pengajian, ada nang karas, ada nang lamah, ada nang molah kita tersinggung, ciri hati kita hidup. Nah syukur itu, syukur juga masih merata tersinggung, menyakada tersinggung lalu bang apa? Menyinggung pian nih guru dasar juga. Kayak apa bang? Hadis tuh pasti menyinggung, maulah memuji terus. Nya salah dipuji lah, nya baik dipuji, mau bang itu. Nah ini makna haup tadilah cambuk tadi nah. Nah dan kemudian nah apalagi nih.
dan sabar. Nah, sabar kita nih harus belajar sabar juga. Sudah juga dikisahkan sebelum, cuma definisi sabar tadi. Arti sabar itu berperang dengan segala syahwat keinginan, yakni memerangi akan hawa nafsu yang memutuskan ia hawa nafsu tersebut akan jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi nafsu kita nih jadi dinding antara kita dan antara Allah. Lalu cara menanggulangi nafsu tadi, bila di dunia kita kada kawa hasil, maka harus belajar sabar. Asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kita ini kada suka dengan sesuatu, oh sekalinya sesuatu nang kita kada suka tadi khairul lakum, baik sagan kita. Ada guru pemamayan ikam nih ini hati ini kada ketuju bang, tapi pemamayan sidin tadi harau itu nang baik sagan kita. Nah, ini dimamai gurunya tempelingnya hendak apa ikam aja. Nah ini asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Terkadang sesuatu nang kada kita suka ternyata baik untuk guru hendak mintarakan kita maka ditempeling. Ada juga sebaliknya, asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Nah, boleh jadi kita ini menyukai akan sesuatu, oh tetapi ternyata sesuatu nang kita sukai tadi syarrul lakum, jahat sagan kita. Nah, jahat sekalinya. Itulah nafsu. Nah, nafsu kita nih hendaknya kehendak kita nih jalan tarus pang, hendaknya tuh nyaman tarus pang, hendaknya tuh pokoknya kadang ngalih, ternyata di ngalihi Tuhan. Jawabannya asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Oh jangan takutan di ngalihi Tuhan, kada nyaman dulu kalau pena baik. Nah, mun kehendak kita nih nyaman tarus saja. Nah, ini ngarannya belajar sabar. Nah, ini pang sabar deh. Nah, dan kemudian wa kullu dzalika ghairu matlubatin li dzatiha balil matlubul qurbu wa dzalika bil ma'rifati wal mahabbah fa innahuma matlubatani li dzatihima la li ghairihima walakin la yutimmu dzalika illa biqit'i hubbi ghairillahi anil qalbi fahtaja ilal khaufi was sabri waz zuhdi lidzalik. Nah, yang artinya dan tiap-tiap yang demikian itu tiada dituntut karena zatnya. Yang tadi nah sabar, khauf tadi ya kala zuhud. Nah, nang tadi taubat itu kada dituntut dengan zatnya. Kita kada dituntut dua itu sebujurnya kada. Nah, tetapi yang dituntut itu ibadah yang menghampirkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang demikian itu dengan ma'rifat akan Allah Subhanahu wa taala. Artinya kayak ini. Jahatkah baikkah tetap wajib ibadah? Sabarkah kadakah wajib sembah? Zuhudkah kadakah wajib ibadah? Oke itu. Nah, jangan mahadang zuhud dulu hanya sembahyang. Jangan mahadang sabar dulu hanya sembahyang. Jangan mahadang khauf dulu hanya sembahyang. Kalau penak mati dulu hanya sembah, harus disembahyang akan. Nah, jangan itu dulu. Nah, tetapi jar yang dituntut itu beribadah itu jar dengan ma'rifat akan Allah Ta'ala dan kasih mahabbah akan Dia. Maka sesungguhnya ma'rifat dan mahabbah itu dituntut bagi zatnya, tiada bagi yang lainnya. Jadi yang dituntut lawan kita nih ma'rifat. Nyatanya dulu ma'rifatul umum lawan ilmu tasawuf tadi yang sudah disampaikan sifat 20 apa kan. Itu ma'rifat lawan syariat pulang. Itu mahabbah cinta mengerjakan syariat tadi didasari rasa cinta. Nah, tetapi jamusan ini pulang tetapi tiada sempurna akan yang demikian itu mahabbah, akan demikian itu sifat ma'rifat itu melainkan dengan memutuskan akan kasih akan yang lain daripada Allah Ta'ala di dalam hatinya. Kada kawa cinta, kada kawa mahabbah, jikalau kada menghilangkan dunia yang ada di dalam hati. Kebanyakan kita beribadah cintanya hendak rezeki pang lancar, kayak itu pang kita.
Kebanyakannya kita nih beribadah hendak supaya dijujur orang pang. Kayak itu pang kita. Hendaknya beribadah nih supaya sakti pang. Itu pang kita. Nah, cuma ajar hendak dapat tadi nah ma'rifat mahabbah kada kau didapat kecuali menghilangkan sesuatu mahabbah nang lain selain pada Allah dalam hati. Nah, dan kada kawa pulang jar musannif menghilangkan sesuatu mahabbah, sesuatu yang selain daripada Allah di dalam hati kecuali menuntut satu dulu rasa takut kepada Allah harus ada. Mungkinlah mahabbah mun kada takut, mungkinlah kau beribadah mun kada takutan dulu awalah. Kita ini rata-rata beribadah karena takutan masuk neraka. Nah, kayak itu juga. Dan kada kawa pulang kita menghilangkan sesuatu selain pada Allah yang ada di hati kecuali melewat sabar, dan kada kawa pulang kita menghilangkan sesuatu selain daripada Allah di dalam hati kecuali melewat zuhud. Nah, yang zuhud itu semuanya itu sebesar sesuatu yang bermanfaat bagi ibadah, yang menghampirkan kepada ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala yang kasih akan dia itu. Nah, jadi berentet nih penjelasannya nih modelnya. Ujar musannif sabar syukur taubat tadi apa khauf itu kada dipakai nang asli itu mahabbah lawan ma'rifat. Tapi mahabbah lawan ma'rifat kada kau dicapai kecuali menghilangkan sesuatu yang ada di hati selain dari Allah. Dan sesuatu di hati tadi kada kawa hilang kecuali melewat takut, taubat, sabar, khauf. Nah, pahamlah kira-kira lah berintet. Nah, artinya perlu belajar sabar kita. Hendak beribadah ada rasa takut dulu, hendak beribadah ada sabar. Ya mun beribadah kada sabar, sembahyang nasinya 5 menit 10 detik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuntung bepaluhan. Sebulanan kurus awak. Itu kada sembahyang, itu olahraga ngarannya. Nah, jadi ibadahnya ada sabar juga. Mun beribadah kada ada rasa khauf, ulun yakin kada ada orang nang beribadah tanpa ada rasa khauf, pasti ada takut. Takutan masuk neraka, takutan kalau pena mati, kena kada ada kawan dikubur. Nah, kada mungkin itu. Dan kada kawa bersih hati kecuali melewat taubat. Nah, tak pakai kalau beratan. Nah, dan kasih akan dia itu Allah lebih kasih, yaitu menyebutkan akan mati. Nah, Allah lebih kasih pulang menyebutkan akan mati dan mengingat akan dia mati. Allah senang lawan orang nang senang mengingat kematian. Malaikat itu sehari datang 2 kita itu setiap setengah jam sekali. Malaikat Israel beberapa kali gitu nalah dalam 24 jam, cuma pas dihitung-hitung sekalinya setengah jam sekali malaikat Israel itu datang bapak melihat raut wajah kita nang tertawa bahagia. Malaikat tadi memaraki kayaknya. Nah, setiap setengah jam nih cuma kita kada melihat kita nah. Ujar malaikat, betapa lapangnya hidup ikam, kada tahukah aku lebih hampir kepada ikam. Ya malaikat doa itu. Parak mana malaikat tuh lawan kita, padahal umur kita nih handap antara 2 tarikan napas ya, mun kada keluar atau bila sudah masuk kada keluar atau sekalinya keluar kada masuk pun berarti handap benar umur kita nih. Ya kayaknya malaikat Israel datang tup langsung mati. Nah, ini cambuk nih sagan kita nih, rasa takut nih harus ada supaya beribadah. Nah, dan dari karena inilah disebutkan oleh Imam Ghazali akan zikrul maut itu pada bab ibadah yang batin. Nah, jadi termasuk ibadah batin diberi pahala ketika kita mengingatnya, yakni mengingat kematian. Nah, mudahan diberi hidayah kita seberatan. Nah, dan mengingat kematian ini pada pasal yang ke-10, yakni al-faslul ashiru bi dzikril maut wallahu a'lam bisawab. Nah, kena pulang sambungannya bab yang ke-10 ini mengingat lawan kematian. Ini kita mengisahkan yang seram-seram dia kena. Nang tertawaan sudah seram pulang. Nah, sekira nang bulik tuh tak gentar juga hati gitu nah.
nya hati ini nang kaya batu juga. Munnya kada gencang dipukul kada pecah. Nah, itu karena kita babnya bab menangisan. Mudah-mudahan sehat panjang umur beratan, mudah-mudahan dimudahkan rezeki, mudah-mudahan kabul hajat dunia akhirat, mati dalam keadaan beriman, husnul khatimah, amin amin ya rabbal alamin. Abdul dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.